Moriba òfọ́ba dání wáyé. Moriba òfọ́ba tẹ́ni gbọ́lá. Moriba o fèyí tì mí Olúwa bùkún mi adé tọ́nà. Mo gbé mo kí ọ òkú ọdún, òkú ayẹyẹ orí ìkádùn o. Onílù gbadì àìsàn dídùn la fara òun. Oníjẹ̀kọ̀ iṣẹ́ òní dojú. Onídàáṣọ àgbàlẹ̀ lágbára Ọlọ́run ọba dání wáyé. Ó mà ní fọpá tẹ̀lé ní ìjẹran láṣẹ Elédùmarè ọba aláṣà àtolúdarí Fabs 07 confectioners. Mo pé bínúlé ló bá wà owó òde, ẹ̀yìnkùlé ló bá wà owó ọ̀dẹ̀dẹ̀, ìyàrá ló bá wà owó kọ́kọ́ lé. Onífọdún dé iṣu òkun, ó àṣọpọ̀ lọ́pọ̀ ọdún láyé láṣẹ Elédùmarè ọba fèyí tì yó. Máa gbọ́ bí mo ti kó kílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ìwọ lọmọ wá, ọmọ àfi búrúbọ kẹrù bá di yẹ, ọmọ àfi kíkì rúbọ kẹrù bá gbàgbà tó. Ọmọ èrò mi rè lámú, kéèrọra mi ó, kéèrọra mi sósì ó, kéèrọra mi sósì ó. Torí igbó mọ̀lẹ̀ bàbá yín, igbó mọ̀lẹ̀ bàbá yín ń bẹ lápá ọ̀tún o. ń bẹ̀ lọ máa fẹ́ rúbọ kí èyí rẹ̀ yá máa wí. Àrúfín ẹbọ, àrúfín owó, àrúfín ọlá. ń bí Ìjẹ̀ṣà orí ìṣáná, ilé lẹ́rú wa ti ní ti múná ròkó. ọmọ atẹ́nigbòògùn àyàbá Ìjẹ̀ṣà òṣèré ni ọ́, onílẹ̀ òbí. ìgbẹ̀yìn lọmọ eléré kan jókòó, ọmọ eléré kan ẹ̀rú. ọmọ kúkú òkú abẹ́rẹ́ gẹ̀rùgẹ̀rù lóko. bí àlejò kò ní jẹ́ inú rẹ̀ ó jẹ́ ni ó jowó lọ. ilé bàbá tó bí ọlọ́mọ Ìjẹ̀ṣà odò apá. mo pe mọ́mọ́ wá ní tani nǹkan rẹ̀ tí ọ létí látọ̀